So Biafra is quite important to you. Very. Yeah, or the story of Biafra. Our history. Yeah. What happened in Nigeria, what I call the Nigerian Biafran War, I don't call it the Nigerian Civil War, because even that is a political decision, is important to me because it affected my family deeply. Yeah. It's my daughter, and I'm like, hey, how you doing? You're like, Asukwanalio Yubo. Did I say that? Yeah. I don't remember that, but that sounds like me because it was, yes. Yeah, that's the choice. And it was interesting to me because I believed she was born and bred in the US. And to hear you say Igbo is only what is what she listens to or hears in the home. Why was that very important to you? You know, I told you earlier about my father having my sisters in the US and saying only Igbo at home. Yeah. And Igbo is important to me. I want my daughter to know where she comes from. And having lived in the US and having traveled all over the world, and I know how important it is to have a sense of who you are. And I have seen so many young people who were not giving that by their parents who meant well, right? The parents who thought only English so that you succeed in life. And then the child turns 20 and is in the US and suddenly is thinking, I don't speak my language. I don't have a sense of who I am. And they come to me, they come to my events, and they're like, I feel so lost. And it breaks my heart. So you don't want to be that person? I don't want that for my daughter. I want her to know who she is. So she speaks, she understands? Yep. Her first language, the only thing we spoke to her at home was Igbo. Yeah. This is only in this government, with this government, that I have, that ethnicity has become a thing for me politically. I've always been a very proud Igbo woman, but it never felt that it clashed with my Nigerianness. I've always been very proudly Igbo and very Nigerian, right? And it wasn't a problem? Not at all, until this government. I was always the person in my circle of people saying, no, our problem is not ethnicity. Our problem is incompetence. Our problem is corruption. If I ruled Nigeria, trust me, a leader can create an environment where people feel included. And ethnicity will not matter politically anymore. I believe that even now. But this government has just really, I find myself now being involved in conversations about ethnicity as a political thing. The North. And it kind of is starting to make sense. Yes. I'm no longer that person saying this is nonsense. Because you can see it. You can see that there's a very strong ethnic component to this government in a way that I think makes people feel excluded. And I think it's terrible leadership. Part of me that likes it. Yeah. Because I love the Igbo, I love Ifeanyi Igbo. I don't want to spend my time saying, I need to correct what was said. And quite frankly, I find that people don't even care. People in general, because this is a time and a society that loves controversy. People will create a controversy when there isn't one. So I just thought... Did it ever get to you, though? Oh, being deliberately misunderstood? Of course. Of course. I think if people say... one of the things this idea of being expected to say, I don't care. I think it's a lie. Because if you care about yourself, and I do, you have to be self-protection is part of it. Of course it gets to me. I think the question is, to what extent does it get to me, and how then does it change my behavior? It's not going to change what I stand for or what I say. That's not going to happen. There are times when it's hurtful because, sometimes it's malicious. The other thing about fame is, one thing I've learned is how ridiculously, terribly two-faced people can be. And also how people sometimes forget that you're human. And how you're no longer a person, you're an opportunity to people. And exactly deep. I often hear from people who say that they no longer read and they would like to start reading again. I think the easiest way to start reading again is by reading. There's something lazy about the fact that we, in general, no longer read as much as we used to. I don't read as much as I used to 20 years ago, but I still read quite a bit. There's so much today that entertains us and distracts us. And the entertainment forms that we have today ask very little of us. And so, because we're human, we gravitate towards what is easier. Reading
asks something of us. Reading is not passive. But reading is also the entertainment form and the art form that gives us the most back. Reading gives us benefits. When we're reading, we're learning without even knowing that we're learning. Reading helps us to pay attention to detail. Reading helps us be comfortable with complexity. Reading improves our vocabulary. Reading improves our ability to communicate. Reading teaches us empathy. Reading opens us up to the vastness of the world. So, a Nigerian woman I know who lives in the US told me a story once about paying her daughter to read. Her daughter was not interested in reading. And so this woman decided to pay her daughter 1 cent, 2 cents a page, and her daughter started to read. At some point, she stopped paying her daughter, but her daughter kept reading. The point of this story is not to say that one should be paid to read. Actually, one shouldn't. Reading is its own reward. But the point is to say that sometimes, because reading is so important, because encouraging reading is so important, sometimes we go against what we necessarily believe in just so that we can be pragmatic. So we put our principle aside briefly so that we can be pragmatic and achieve something, which is to encourage reading, which is to create a reader. And so inspired by that, I'm doing a giveaway, probably my only giveaway ever, that has to do with money. And it's focused on young Nigerians, and the point and the goal is to encourage reading. And please read the details, read. It's another Savior. Another Savior. Holy, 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 Adimebujuku. Another Savior. Another Savior. Holy, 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 Adimebujuku. Another Savior. Well, this is Mobien. This is dedicated to the gallant heroes of the Nigerian Biafra War and IPOB families all over the world. I remember the Nigerian Biafran War, in the thickness of the Biafra genocide. Hey, one man revived the vanishing hope to life. Let the great Biafran army to fight, and they were singing out, holy, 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 is another Savior. They were singing out, holy, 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 is another Savior. Holy, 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 is another Savior. Many years after the genocide, whoa, yet another great leader has risen up now. Oh, and he's leading the Biafrans to victory. Inyamadika yabika kwa namno. Hey, anamekele mazuche mefo. Manemo, it's an honor having you on board. When I'm singing along, holy, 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 Nandekano is another Savior. Holy, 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 Nandekano is another Savior. When I sing along, holy, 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 is another Savior. Getting moving right and getting moving faster now. Holy, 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 is another Savior. Holy, getting moving right and moving faster. Never freedom. Is another Savior. Never freedom. Holy, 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 holy,
is another Savior. Kadobana mabia. Oboja kezi bana soku eze mmụọ. Kezi bana soku. Kediba Nnamdi Kanu ejatuhari ya kejidebue. Kediba jisisi jide Nnamdi Kanu kebue. Keziba na soku. Eziokwu. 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 Owiba kejekwu. Sijide Nnamdi kebue. Owiba kejekwu. Ejide Nnamdi etibue. Kediba Nnamdi Kanu mele ejatuhari ya. Kediba owu. Eziokwu. Eziokwu. Okwuru eziokwu. Na ya ekweghị ekwe. Na ya ejeghị ekwete. Kedu ibe Nnamdi Kanu kwuru na ya ejeghị ekwete? Mmegbu a na-emegbu ndị Igbo. Mmegbu a na-emegbu Biafra. Okwu ya ka ọ jụrụ na ya ejeghị ekwete. Okwu ya na-ese okwu. Okwu ya wogo na mgba. Okwu ya ka eji isi ka ejidegbue. Okwu ya ka eji wesi onye jide Nnamdi Kanu otigbue. Kedu ibe bụ eziokwu? Eziokwu ọnwụdịrị anwụ. Ụfọdụ ndị Igbo. Ụfọdụ ndị Igbo mapụta sorokwu gbaba nwanne be mgba. Maka ezi ibe ji agba nwanne ya mgba. Ọrụ dị ka azọta ibe dịrị mụ na gị ka oke onye ọbụla ruo ya aka. Okwu ya ka ọ na-azọ. Njubu Igbo ajụjụ. Kedu ibe ji atụgharị nya odogwu maka o kwuru eziokwu. Okwu eziokwu jide eziokwu n'aka. Maka na eziokwu bụ Chukwu. Eziokwu bụ Chukwu. Chukwu bụ eziokwu. Onye kwu eziokwu n'ụwa jide eziokwu n'aka wee jekwube Chukwu. Onye si asị n'ụwa jide asị aka wee jekwube Chukwu. Chi jide eziokwu. Onye abụzi na nwanne ya. Onye megbuzi na nwanne ya. Mgbaneke na-egbu ejibe agbagbunyụ anyị anya. Nna ka anyị pụtara ukwue akpụrụ ụfọdụ wee kpọnaba Abuja maka ejidebere anyị gbue. Oche nwanne ka njụkwa ma ajụjụ. Owu onye egbubeziri ma ya ekwu n'okwu. Owu onye egbubeziri ma ya ehe n'ọnụ. Nnamdi Kanu pụta kwechiri na ya ejeghị ekwe. Okwe aka a na-achọ ya ka egbue. O mere Igbo gịnị? Ndị Igbo agbabakwuo na ya mgba. Ndị Igbo agbabakwuo na nwanne be mgba. Eze mmụọ. Kedu onye ji eme ibe udo n'ụwa kwudo? Kedu onye ji eme ibe udo n'ụwa kwudo? Nye aka nji agwụ Igbo okwu. Ọkọcharụ Nnamdi Kanu ji ata abụbụ ya. Okwu jọrọ ya na ọ ya ata abụbụ. Igbo keruru anyị ka ejerube n'ala anyị n'ike. Anyị jere tụọ agụ. Anyị jidere agụ gbue. Oruzie mgbe eji eke anụ agụ ma gburu isi agụ wee rie wee si na ya mazi eri. Kedizi ketibe n'ala anyị oke anyị na be anyị ketibe ebute iwe. Ogbu ọdị n'ọkwa nso. Ịnọkwa nso dị ketekete. Anabaghị oke anyị. Ogbu ọdị oke anyị ka anarụba anyị bụ n'Abuja. Oke anyị ka anarụba anyị bụ n'Abuja. Nyezina na anyị ibe na-enye ego na Naija. Ọkwọ na Igbo ka esi ibe buru nyawa ibe bụ n'Abuja. Ma oke anyị erutezighị anyị aka. Arịrị egbue m. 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 Biafra, the land of the rising sun. Onye si n'ọgaga dị ndụ hụkwa ndị Igbo, alili gerishi ya o. Onye si n'ọgaga dị ndụ hụkwa Biafra, ili gerishi ya o. Anyị bụ ụmụ Chukwu okike abịa ma ihe anyị chọrọ bụ nwere onwe anyị. Anyị ejeghị mmadụ ọbụla ụgwọ, onye biri ka ibe ya biri. Maka ebe bere ugo bere n'o, ọ bụkwa ọfọ n'ogo ka anyị ji aga. Ka anyị gbawa mbọ anya dara mba, anyị jisike anyị nwe mmeri. Enye Igbo ike. I got to define a Chukwu okike kere eluigwe n'ụwa nnabịa n'ụlọ olumo. Anyị enweghị Chukwu ọzọ ewezuga gị chịkwa ụzụ ndị agha. Anyị ebughị anya kọtọ gị. Ihe anyị chọrọ bụ nwere onwe anyị n'aka ndị nwere obi ọjọọ, n'aka ndị ama n'oke ọchịchọ. Ọsọkwa aka egburu egbe na mma. O nweghị ya ga-emume Chukwu. Ọ bụzi mmadụ ole kunu ga-egburu. Ihe anyị ma bụ oji ọfọ gala. Onye si n'ọgaga dị ndụ hụkwa ndị Igbo, alili gerishi ya o. Onye si n'ọgaga dị ndụ hụkwa Biafra, ili gerishi ya o. Anyị bụ ụmụ Chukwu okike abịa ma ihe anyị chọrọ bụ nwere onwe anyị. Anyị ejeghị mmadụ ọbụla ụgwọ, onye biri ka ibe ya biri. Maka ebe bere ugo bere n'o, ọ bụkwa ọfọ n'ogo ka anyị ji aga. Ka anyị gbawa mbọ anya dara mba, anyị jisike anyị nwe mmeri. Enye Igbo ike. Enye Igbo ike. I will roll for
phobia. I got to define natural. Biafra, the land of the rising suns. Onye si n'ọgaga dị ndụ hụkwa ndị Igbo, alili gerishi ya o. Onye si n'ọgaga dị ndụ hụkwa Biafra, ili gerishi ya o. Anyị bụ ụmụ Chukwu okike abịa ma ihe anyị chọrọ bụ nwere onwe anyị. Anyị ejeghị mmadụ ọbụla ụgwọ, onye biri ka ibe ya biri. Maka ebe bere ugo bere n'o, ọ bụkwa ọfọ n'ogo ka anyị ji aga. Ka anyị gbawa mbọ anya dara mba, anyị jisike anyị nwe mmeri. Hey, I got to define natural. Chukwu okike kere eluigwe n'ụwa, nnabịa n'ụlọ olumo. Anyị enweghị Chukwu ọzọ ewezuga gị chịkwa ụzụ ndị agha. Anyị ebughị anya kọtọ gị, ihe anyị chọrọ bụ nwere onwe anyị. N'aka ndị nwere obi ọjọọ, n'aka ndị ama n'oke ọchịchọ. Ọsọkwa aka egburu egbe na mma, o nweghị ya ga-emume Chukwu. Ọ bụzi mmadụ ole kunu ga-egbunu. Ihe anyị ma bụ oji ọfọ gara. Onye si n'ọgaga dị ndụ hụkwa ndị Igbo, alili gerishi ya o. Onye si n'ọgaga dị ndụ hụkwa Biafra, ili gerishi ya o. Anyị bụ ụmụ Chukwu okike abịa ma ihe anyị chọrọ bụ nwere onwe anyị. Anyị ejeghị mmadụ ọbụla ụgwọ, onye biri ka ibe ya biri. Maka ebe bere ugo bere n'o, ọ bụkwa ọfọ n'ogo ka anyị ji aga. Ka anyị gbawa mbọ anya dara mba, anyị jisike anyị nwe mmeri. I got to define natural. I thought of Biafra freedom taking longer, and cause of that you tend to feel so low. I know our freedom is your greatest hunger. I thought of Biafra keeps your heart aglow. We will walk the line, this hell that we've known with time. Gotta take it away. Just hold on and don't let go. Hold on, do not let go. Just hold on and don't let go. Your friend's just a step away. Just hold on. Oh, hold on, do not let go. Just hold on and don't let go. Your friend's just a step away. Our history has never known no laughter. It's always been this red and black, no green. A nation of this blessed yet hungry people. We shine a brighter light, the world will see. We will touch the skies and set up a throne on high and reign without God. Just hold on and don't let go. Hold on, do not let go. Just hold on and don't let go. Your pride's just a step away. Just hold
Africa stand up. This is time for Biafrans. Great zone. Are you ready now? Hey. Opiam now. Get him. Anamaka. Nabuba moye Biafra. Hey, Biafra. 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 Hey, who say we no go go? Who say we no go stand? Oh yes, when I am an Kabu mani, fire back over. Ojobu nonoro, Ojemba nonoro, Ojobu nonoro. Nabu pamoye Biafra, Biafra. Nabu pamoye Biafra, Biafra. Nabu pamoye Biafra, Biafra. Nabu pamoye Biafra, Biafra. Fero de ma pico, Fero. We are heading to the promised land. So my brother better follow the ladder. Biafrans are going higher. God they were back, we know they stagger. Now when I'm on saw, we move Biafran, I didn't saw. Fasting, I ain't make before, but we just differ for our freedom. Every journey get it bust up, and this suffering must to stop. It's easy, if you arrest me, must to free me. Every day we are getting busy. Biafrans, I can give my kidney. No peace, no more wars, so that we can help the needy. And then I know where's the BB. You could because today I'm at a geek, so that to you all the time to be. Biafra, Biafra, Nabuba Muma Biafra, Biafra, Nabuba Moye Biafra, Biafra, Nabuba Muma Biafra, Biafra, Fero, Obodo chi gozili manye kwa